Proovi endale ette kujutada ühte toimivat asulat, kus teil enda õhku mitte grammigi süsinikku. Kõlab utoopiliselt. Meie siin TalTechis nii ei arva. Aastal 2035 on siin, kus ma praegu seisan, Eesti esimene kliimaneutraalne ülikool. Aga lähme korra ajas tagasi. Praeguseks Eesti kõige uuendusmeelsemaks ülikooliks nimetatud Tallinna Tehnikaülikool tegi juba 60-ndatel tolle aja kohta küllaltki julge ja innovaatilise sammu, ehitas Mustamäele suure ülikoolilinnaku ja koondas kokku kõik õppehooned, mis varem üle linna laiali olid. Järgneva 60 aasta jooksul ülikoolis toimunud innovatsioon ja katsetused on arendanud elu ka Eestis tervikuna. Meie siin TalTechis ei taha teha asju nii, nagu on tehtud kogu aeg. Me esimene küsimus on, kuidas saab teha asju paremini ja efektiivsemalt. See on meie eesmärk. TalTechi linnak on just kui suur labor, kus töötatakse välja ja testitakse asju, mis veidi aja pärast võivad olla juba laiatarbe kaubad. Siin teevad esimesi proovisõite ise autod. Külalisi võtab vastu tark lift, mis tuvastab inimesi näo järgi ning vajadusel annab juhised soovitud sihtkohta jõudmiseks. Päikeseenergial töötav e-katend tagab parema liiklusvoo ja turvalisuse. Ringmajanduse põhimõtetel sorteeritakse prügi ning selle äraviskamise asemel otsitakse viise materjalile uue elu andmiseks. Ligi nullenergia maja on eeskujuks kogu ülikooli rohepöördele. 2035. aastaks on kliimanutikas TalTechi ülikool optimaalsete energiakuludega, taastuvenergia kasutusega, ilma õhku paiskuva süsinikuta, täielikult autojuhivaba, turvaline, jätkusuutlik ja eeskujuks kogu Eesti kliima ning digipöördele. Kliimaneutraalne TalTech 2035. Kohtume siin!